Mesumya alone mingla, but I have father did one use shining any, Jodu like bade, and Brumaro generally CSS3 introduction lego, Pioba bigere, the Brumaro generally, CSS3 overview lego, Pioba with of Pibade. And originally, Salajan, Pramago general like Shuli call me, we original start from current slice like original clean name. The Brumaro chapter 1 in a CSS3 overview, bar 1 part 2, Nakuzulungu, Pioba with of Pibade. Nogaro father did one map. What is CS? CS Raga Pale CS Rogaro, Castilian style she look hore, Shikawe to go Pibare. It is a similar design language. CS or Joru design chain Luyade language Pibare. Incident to simplify the process of making a web page presentable. So web page go last in the comma, I don't do design language page. No HTML, the new name no see about Lilama Pibare, era jam see about Teddy Mira Pibare. CS handles the look and feel part of web page. CS Troy web page a la diago, one for B9 language pibare. What is CS3? CS3 is Rogaro CIA, not so much in Pibare. Why need to learn CS? CS goes on the Pajon de Amalis Rogaro. CS goes on don't you be generally test gallery, go say young and biro, found stein, go say young and biro. Paragraph develop charmless suragasa generally days ago CS3 design chain we are about easy to learn generally lila loivare background so bale kala so bale slow mini lady di young lady generally CS go lila name of pibare generally CS3 overview part 2 select down. Part 2 ပြောရမှာဆိုရင်တော့ CS3 ရဲ့ CA ရဲ့ other ချက်တွေကိုပြောမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ CA ကိုသုံးရခြင်းရဲ့ other ချက်တွေကတော့နံပါတ် 1 အနေနဲ့ CSS saves time ကျွန်တော်တို့ HTML သုံးနေမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ HTML tag တွေကိုတစ်ခုချင်းစီကိုကျွန်တော်တို့က design change နေမှာ CA နဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အုပ်စုလိုက် design change လို့ရတယ်ပြီးတော့ page load faster CA ကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်ရဲ့ website က user တွေအသုံးပြုတဲ့အခါမှာအသုံးပြုဆင်ပြေမယ်ပေါ့ပြီးတော့ easy maintain နဲ့သူကကျွန်တော် HTML ပဲသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ design တွေကိုတစ်ခုချင်းစီမှာလုပ်ပြီးတော့ design တွေချိန်ထားမယ်ဆိုရင်တော့အဆင်မပြေဘူးကျွန်တော်တို့ CSS နဲ့ဆိုရင်တော့ခဏလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ maintain နဲ့လုပ်လို့ရတယ်ပြီးတော့ global web standards ဖြစ်သွားမယ်ကျွန်တော် HTML ပဲအသုံးချပြီးတော့ website တွေblog ကောင်းရေးကျွန်တော်တို့ကglobal web standard မမီဘူးကျွန်တော်တို့ဟိုငှားပြီးတော့website ရေးခိုင်းနေရင်လည်းကျွန်တော်တို့က HTML ရော CSS ရောတွဲသုံးပြီးတော့ website တစ်ခုရေးဆွဲပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ HTML ပဲသုံးပြီးတော့ website ရေးဆွဲမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ website ကိုခြားသူတွေကသဘောကျမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့တွေ HTML သင်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကြည်နဲ့မနေမဲနဲ့ CSS ပါထပ်လေးလာစေခြင်းလို့ကျွန်တော်အခမဲ့တင်ပေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ video လေးကိုနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီ video လေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်